Биппитин биптэбиэт, түөрэхпитин түһэрбит, таҥхатын бэттэх хайыс, сыа суолу сыһыарыма, туора суолга туттарыма. Ийэ куппут эҥэрдэстин, салгын куппут салгыбатын, буор куппут куоппатын, дьылҕат дьылҕахан, билгэт билгэхан, таҥхат таҥхахан, Айыылартан кэлбэт ийэ куппутун араҥаччылыы ыраастыы алгыы сылдьарыҥҥа Но үтүө күнүнэн күндү Доҕоттор, бүгүн оттон бу биһиги тохсунньу ыйбыт хаамай тоһуттар тымныытын күнүгэр бу истиҥ иһирэх кэпсэтиигэ кэлэн олоробут. Ол курдук оттон бу тохсунньу ый диэн биһиги саха сиэринэн саамай тоһуттар тымныыбыт оройо буолар. Бу дьылга тохсунньу ыйга наһаа элбэх сиэр-туом толоруллар уонна биир саамай интэриэһинэй уонна дьон аймах, киһи аймах оҕо да буоллун, кырдьаҕас да киһи буоллун, бу ый хайдары наһаа кэтэһэбит Ол курдук буолна бэйэбит инникибитин сорохтор, интириэһиргир дьоннор инникибитин билгэлээри, таҥхалаары, бу буолна таҥха диэн туох эбитий диэн диир буоллахха, бу саха астрологията. Киһи оҥоһуутун билгэлиир итэҕэлэ уонна бу дьылҕа таҥарата диэн суруйаллар эбит. Таҥха бу ахсынньы ыйга түһэр эбит, ол эрэн буолла тохсунньу ыйга биһиги билиҥҥи халандаарынан түһэр буолбут. Дьэ ити кэннэ бу кэмҥэ буолла таҥха иһиллиитэ буолар. Тохсунньу 13 күнүгэр сахалыы кыһыҥҥы дьыл тымныы оҕуһа ситэн илэ хаампыт кыһыҥҥы хаамай кэм кэрдии оройо эбит. Онон билигин хаамай оройугар олоробут бу. Онтон тохсунньу сэттис күнүттэн хүллүүкүттэр тахсаллар уонна буолна дьэ кинилэр көҥүл күүлэйдиирлэр эбит. Онтон 19 түүн кириһиэнньэ күн хүллүүкүттэр киирэллэр. Онон дьэ бу маннык кэмҥэ биһиги үлэрбит барахсаттар сиэрдээх, туомнаах билгэлэри бэлиэтииллэр. Дьонум бүгүн буолла бу иһирэх кэпсэтиибитигэр Биһиги буолна бу туохха тохсунньу ыйга оҥоһуллар туомнар тустарынан билигин бу Сергей Афанасьевич Зверев аатынан норуот айымньытын киинин биир төһүү киһитэ, фольклору сүрүннүүр специалист Туяра Алексеева эһиэхэ кэпсиэҕэ. Дьэ, тохсунньу ыйга туомнар бааллар. Ол курдук бүгүн эһиэхэҕэ мин тохсунньу туомнара айыы түһүлгэтэ тохсунньуга толорулларын тустарынан кэпсии түһүөм дии. Тохсунньу алтыс түүнэгэр хотугу ытык хайаҕа турар кудук маска таҥха уот саҕыллар эбит. Таҥха уот иччитэ таҥхайык оҕонньорго айыы намыһыннар алгыс быатын туттарал кэмнэрэ эбит. Ото сэттэ аҕыс балыс эдьиттэн сэттэ олгуйдаах ытык холурдаан хотуҥҥа көмөлөһөөрү отур-ботур оҕолор кыһыҥҥы уу иччилэрэ тахсаллар эбит. Оты ийэ куту көрсөргө анаан ытык холурдаан бары иччини алгыстаах аһынан маанылаары күөс күөстүүр кэмэ эбит. Дьэрэ тохсунньу сэттис күнүгэр Таҥха хааны олордуу, таҥха хааны түһүлгэҕэ олордон Айыы дьиэтин инникини түстүүр алгыһы тарҕатар эбит. Айыы суолун аартыгар ытык холурдаан сэттэ олгуйун бэлиэтэ уулаах сэттэ кытыйа эбэтэр кыра чоҥхой чохоол тутааҕа суох чааккы уураллар. Тохсунньу 12-ис күнэ түүнэ күнүс Айыы түһүлгэтигэр ийэ куту көрсүһүүгэ бэлэмнэнии туома. Туом бахсы иччи суолун арыйар эбит. Дьэ, алам-чалам диир. Дьэ бу кэнниттэн айыы быатын тутар. Кини итинэн бары иччини айыы аартыгар алгыс түһэр олбоҕор аҕалар. Иччи кэлбит бэлиэтин көрдөрөн аас олбоххо иччи түһүлгэтин олордор. Түүн буолар. Хотугу ытык хайаҕа кудук маска таҥха уот аттыгар уу иччитэ эбэ хотун тахсар. Бары иччи киниэхэ кэлэр. Буор иччитэ Аан Алахчын хотун ойуу-бичик оҕолорун кытта салгын иччитэ Сүүрүк уол эрэкэ-дьэрэкэ иччитэ оҕолорун кытта сэттэ ытык уот иччитэ Эһэкээн тойон оҕонньор кытарар кыымчаан оҕолору кытта дьэ бары мустан кинилэр ийэ куту күүтэллэр. Айыы суолун бата алгыс быатын тутан ийэ кут орто дойдуга киирэр. Кудук маска баар таҥха биһигэр олороору. Сэттэ хонук устата ийэ кут бары иччи үрүҥ тыынын өллөйдүүр. Дьэрэ тохсунньу 14 күнэ. Түс олордуу. Бу манна түөрт сааһын туолбут дьоҥҥо аналлаах туом толоруллар. Тохсунньу 10 ахсыс түүнүгэр хотугу Ытык Хайаҕа кудук маска таҥха уот аттыгар кэлбит бары иччи тустаах миэстэтигэр тарҕаһар. Эбэ хотун бэйэтин отур-ботур оҕолорун кытта олохтоох сиригэр төннөр. Салгын иччитэ Сүүрүк уол эрэкэ-дьэрэкэ оҕолорун кытта соҕурууҥҥу Ытык Хайаҕа барар. Буор иччитэ Аан Алахчын хотун ойуу-бичик оҕолорун илдьэ аал луук маска киирэр. Дьэ, сэттэ ытык уот иччитэ Эһэкээн оҕонньор кытарар кыымчаан оҕолор кытта айыы суолун аартыгар киирэллэр. Дьэрэ онтон тохсунньу 19 түүнүгэр иччи суолун сабыыта буолар. Маныаха туһуламмыт туом маннык буолар. Сарсыарда эрдэ туран, күрдьэх хаары тиэргэҥҥэ ыһабыт, илин диэки хайыһан сэттэ ытык уот иччитигэр сүгүрүс гынабыт. Соҕуруу диэки хайыһан салгын иччитигэр, сүүрүү уолугар сүгүрүс гынабыт. Арҕаа диэки хайыһан таас иччитигэр Сахчаахан оҕонньорго сүгүрүс гынабыт. Хоту диэки хайыһан далай уу иччитигэр Эбэ Хотуҥҥа сүгүрүс гынабыт. Илин диэки хайыһан буор иччитигэр Аан Алахчын Хотуҥҥа сүгүрүйэбит. Бу саҥата сүпсүгэ суох толоруллар туом буолар. Бары бииргэ кэлэн барбыттарыгар махтаныы иэйиитэ буолуохтаах. Дьэрэ онтон тохсунньу сүүрбэ күнэ түүнэ, күнүс Ийэ куту таҥха биһигэр атаары туома. Туом бахсы иччи суолун арыйар. Дьэ, алам-чалам, диир. Дьэ бу кэнниттэн айыы быатын тутар кини итинэн хотугу ытык хайаны кудук маһы таҥха биһигин саныыр. Түүнэ туолар. Хотугу ытык хайаҕа сибэ уот саҕыллар, бөҕөлүкээн эмээхсин ийэ куту таҥха биһигэр олордоллор. Дьэ онтон доҕоттор бу тохсунньу ыйга күрүөлэнии алгыһа туома толоруллар. Ото биһиги билэрбит курдук Тэрис алгыһы үөрэппитэ, чинчийбитэ. Онон эһиэхэгэ күрүөлэнии туомун ааҕарбын истиҥ. Налыгыр иэйэхсит бэттэх көрөн мичик гын, күөгэл нусхал, үрүҥ айыы тойон үрүҥ тыыҥҥын түһэрэн күрүөлүү тур. Илин өттүбүтүттэн эҥэрдэ, эҕэрдэ эҥэрдэстин, соҕуруу өттүбүтүттэн содуом охсубатын, арҕаа өттүбүтүттэн алдьархай киирбэтин, хоту өттүбүтүттэн ыарыы ыкпатын. Күрүөм кэҥээтин, сүргэм үрдээтин. Айыы алгыһын арчыланным, күн сүлгүөрүн көмүскэнним. Көнчүөнү көтүрэн иһиим, сиби тэйитэн иһиим. Айыы сырдыгынан сыдьаайыым. Дом. Дьэ, итинник биһиги күрүө алгыһын ото билиэхтээхпит уонна оттон истиэхтээхпит уонна үөрэниэхтээхпит дии саныыбын. Наһаа үчүгэй туйараҕа махтал. Оттон ити былыр-былыргыттан бу сахаларга булна бу мифологиятыгар саха мифологиятыгар сүллүүкүн диэн бу уу анныгар олорор харамай эбит ээ. Онтон бу маннык туохтара сүллүүкүн диэн сүллүүкүн диэн буолна туохха бүрээттэргэ эмиэ баар эбит. Эмиэ бу уу анныгар олорор харамайдар уонна буолна славяннарга эмиэ сүллүүкүн диэн эмиэ сүллүүкүн диэн эмиэ баар эбит. Олор буолна хаамай дириҥ уу анныгар олорор эмиэ харамайдар диэн. Ол аата бу сүллүүкүн диэн туохха биһиги өйдөбүлбүтүнэн холобур мин бэйэм тус бэйэм өйдөбүлбүнэн оҕордохпут. иттэн наһаа куттанааччыбын. Тохсунньу ый хараҥа күннэр буолаллар. Дьэ ол хаана уоппут күөспүт иһин ыла мөлтөх. Хассы киэһэ буолна 12 чааска уоппут баран хаалар. Ол бириэмэҕэ дьэ били хүллүүкүн кэлиэ диэн куттанан атахпытын үөһэ көтөҕөн олорон сэһэргэһээһин диэн. Оннуттан оҕо барыта үксэ биһиги хаастылаах дьоннор үксүбүт буолна. Бу маннык ыйга, бу тохсунньу ыйга бүлүүскэ үүрдэр идэлээх этибит дибат да. Ол бүлүүскэ үүрдэн дьэ бэйэбит дьылҕабытын, бэйэбит таҥхабытын билэбит. Ол курдук буолна, оттон хорохторго нөрүһүп түбэһэр быһыылаах этэ, хорохтор итэҕэйэллэр, хорохтор итэҕэйбэттэр. Оттон тус бэйэм мин оччо итэҕэйбэт этим гынан баран, биир түгэҥҥэ итэҕэйэн турардаахпын. Аа, сүрдэбин. Оҕо барыта сүрдэр буола ол хаана. Туохха хабыс хараҥаҕа, туохха уотугар чүмэчи уотугар дьөбүлүүскэни үүрдэн интириэһиргиир буол. Чахчы үүрээччи дибэт да оннукка. Дьон онтон бу бу бүгүҥҥү иһирэх кэпсэтиибитигэр, сэһэргэһиибитигэр кыттыыны ылаары кэлэн олорор бу күн туохха дьэрэлиэ күндээр кини оттон дьэ бэйэтэ эмиэ бу таҥха ыйыгар, тохсунньу ыйга туох анаалааҕый уонна холобур хүллүүкүн диэн эн тус өйдөбүлгэр тугуй? Ото саха киһитэ биһиги олус олус киэҥ дойдуну аҕыйах бэйэбит баһылаан олорор буоллаҕа дии. Ол иһин саха киһитэ айылҕа оҕото диэн биһиги билинэбит. Уонна мин санаабар бу айылҕаҕа чугас буоламмыт биһиги олохпутун, олохпут иһиэрин-туомун барытын айылҕа эргииригэр сөп түбэһиннэрэн олоробут. Буолбат да? Ол иһин ото бу ыйдарынан маннык хас биирдии ыйга биһиги алгыс ылынарбыт, бэйэбитин оттон ыраастанарбыт барыта эмиэ бэйэбитигэр олохпутугар туһалаах. Оттон бу тохсунньу ый туһунан санаабын этэр буоллахпына, бу саамай тымныы ый, тымныы өрөгөйө быйыл ону ордук биһиги бу Сахабыт сирин олохтоохторо биллибит. Тохсунньу ый түүннэрэ уһун, күнүһэ кылгас, онон хайдах эрэ айылҕа барыта иһийэр, айылҕа барыта чуумпурар. Ол иһэринэн биһиги эмиэ сир дьоно, орто ото дойду дьоно чуумпутук бэйэбитин иһиллэнэ сылдьыахтаахпыт. Ол иһин буоллаҕына бу ыйга дьэ иһиллэнэн киһи сэрэйэр уонна таайар өйө ордук сайдар уонна ордук арыллар. Ол иһин дьэ хас биирдии киһи ону биһиги билинэбит айылҕабытынан. Ол иһин дьэ инникибитин өтө көрөн тымтыктанан көрө сатыыбыт. Биһигини туох күүтэрин ордук ити Катя эппитин курдук эдэр эрдэхпитинэ диэн оннук ордук биһиги интириэһиргиибит. Онон биһиги оҕолорбутун эмиэ бу сиэринэн, айылҕа эргиирин сиэринэн иитиэхтээхпит. Мин санаабар, холобур, бу оҕо иитиитин туһунан этэр буоллахпытына, бу ыйга биһиги оҕолорбутун ханнык идэни баһылыахтаахтарый, онно биһиги көмөлөһүөхтээхпит, кинилэргэ алгыспытын биэриэхтээхпит. Уонна дьэ бу ыйга холобур ити айылҕалаах дьоннор хэрэтии оҥордохторуна эмиэ сөп түбэһэн хаалааччы. Дьэ ол иһин ону ылынан ити киһи ото холобур көмүскэллээх буолуон сөп. Онон бу ыйга мин санаабар ити чахчы ыраастаныы, бу алгыс тойугун истэн киһи бэйэтин ото күрүөлэнэр буолбат да уонна таҥха диэн оттон бу дьылҕаны киһи дьылҕатын түстүүр улахан эмиэ дьылҕатын түстүүр дьылҕаты дьылҕа таҥарата буоллаҕа дии. Ол иһин биһиги таҥханы мин хайдах эрэ таҥар уонна таҥнараар диэн тылынан эмиэ өйдүүбүн. Ол иһин буолла биһи бу ыйга бу ыйга халыҥнык таҥнаадьыахтаахпыт. Өссө өйбүтүн санаабытын чиҥэтэрбитин таһынан халыҥнык таҥнаан бэйэбитин харыстанан бу тымныы айылҕаҕа олорорбут быһыытынан. Оттон дьэ бэһэрибиэй туһунан эттэххэ наһаа холобур ити хэрибиэйи мин холобуру билээбэппин. Оҕо дьэн дьахаан эргэ тахабыт, батахаас оҕолонобут, диэн хаамай оонньуу курдук уонна диэн этэрин курдук эми. Оттон аһара күүскэ хэрибиэйдэнэр, ити бүлүүһэһии үүттүүтэ, ал атын эйгэ били дьонун атын эйгэ кутун ыҥыран холобур хэрибиэйдээһини мин сөбүлээбэппин. Ону хайдах мин айылҕам ону утарар дии саныыбын. Хайдах бу таҥха. диэн бу хэрибиэ игин бу тохсунньуга ыытыллар туо оонньуу курдук саныыбын мин били бэйэм культура үлэһитэ буоларым быһыытынан хойдорбун таҥха оонньуулара диэбит курдук ото ким эрэ баҕар итэҕэйэрэ буолуо ким эрэ оонньуу курдук Ото уонна биир өттүнэн бу таҥха ыйыгар эн баҕаһан ааҕын барытын хуруйан өссө маннаһыгарын эттэххэ бил инникиги быһыллааҕы былааҥҥын чопчулаан оҥостон буолбат да барда хурукка тистэххинэ ол барыта туолар ол эмиэ били таҥха хаан эйиэхэ ыйан биэрэн дьэ толору баҕаһынаан туоларыгар эмиэ алгыс алгыс көрдөстөххүнэ эйиэхэ эмиэ алгынар буоллаҕыҥ били этэргэ дылы ытыскын тоҕуйдаххына кини эмиэ бэйэтэ айыы харыалын түһэрэн оттон эн баҕаһынаан толорор диэн Ононтон бу ыйга ононтон бары бу телевизорынан көрөөччүлэр, видеонан көрөөччүлэр бэйэҕит санааҕытын онтон бэйэҕит инникигитин, дьылҕаҕытын түстүүр, былааннанан, игин хайдара олохтоохтук оҥостон хананар кэм буолар. Оны өссө туйара туох этэрдээххиний? Ото мин буоллаҕынан бу еще баай кинигэлээхпин, таайтарыылаах таҥха диэн. Ону мин бу кинигэҕэ сылдьар. Ону буоллаҕына бу кинигэҕэ оттон таҥха туһунан наһаа элбэҕи суруйаллар эбит. Фурукка бичиккэ түһэрэллэр эбит уонна кинигэ гынан таһаараллар эбит. Ону мин буоллаҕына мантан бу былыргылыы билгэлэнии диэнтэн кыратык эмиэ ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Ааптар кэпсэтиилэрэ. Бу, бу дьэ хайдах толоруллар диир буоллахха. Дьатаһар дьатахсан далга икки аты баайан баран, түүнү быһа кыбыылаах окко саһан олорон аттар дьиэлээх дьон туһунан туу кэпсэтэллэрин истиэххэ эмиэ сөп эбит. Аха. Инниттэн баар. Буосканнан хэбириэй диэн баар эбит. Онтон бу кини буоллана икки ньыматтан турар эбит. Чүмэчибитин бытарытан уонна биир лоскуй ылаҥҥын остолобуой ньуоскаҕа уураҕын уонна итиэннэ атын умайа турар чүмэчи үрдүгэр тутан ууллараҕын. Онтон эрдэттэн бэлэмнээбит тымныы уулаах иһиккэр бу ууллубут буоскаҕын кутаҕын. Буоска түһэн тоҥуор диэри кэтэс, ол кэннэ билгэлэнэҕин. Чэ, холобура, массыына, көмүлүөк курдук буоллаҕына, дэнээччилэр ыраах айаҥҥа отон кинилэри күүтэр. Ото кыыл үөт буоллаҕына, саҥа билсиһии буолар диэн көстөр эбит. Онтон да иккис ньымата маннык. Чүмэчини умайан буоска ууллан эмиэ тохтуута миискэлээх ууга тоһуйаҕын. Дьэ маннык иккитэ-үстэ хатылыахха эмиэ сөп. Ол кэннэ дьэ тоҥон хаалбыт буоскаларгын ууттан хостоон таһааран эмиэ хараҥа хоско чүмэчи уотугар күлүгүн аны көрөҕүн эбит. Өскөтүн ото буоскаҥ биир улахан фигураны таһынан аттыгар кыра-кыра бытархайдар баар буоллахтарына, бу харчыга диэн буолар эбит. Оттон наар бытархайдар эрэ сүрүн улахан фигура суох буоллаҕына, таайарга да улаханнык интэриэс суох буолар эбит. Дьэ тоҕо диэтэххэ, бу улахан фигура күлүгэ бэрт элбэх оттон кэпсиэн эмиэ сөп эбит. Итинник элбэх оттон бу таайтарыылар бааллар. Тэбиир өттүнэн ким хараҕа хайдах көрөрүн. Ким фантазиятынан. Уонна бэйэтэ тугу баҕарарын ыҥыраһатыр буоллар буолбат да? Ону биир ман интэриэһинэй баар. Кыыс оҕо дуу, уол оҕо дуу диэн баар. Дьэ. Дьэ киэһэ дьоҕус иһиккэ толору уута кут уонна биһилэҕи уган баран таһырдьа таһааран тоҥорон кэбиһэр эбиккин. Уонна утуйуох иннинэ үрүүмкэни көрөҕүн. Муус төһө элбэх үллэн тахсыбыттаах да, оччо элбэх уол оҕо төрүүр эбит. Онтон төһөннөн кыра, кыра оҥкучахтардаах да оччоннон кыыс оҕо Дьэрэ, буолар эбит. туохха эдэр дьахталлар чөдүк истиҥ. Бүгүн, ровно бүгүн киэһэ ити билгэннэн, билгэлэнэн көрөөрүҥ эрэ төһө элбэх уолланаҕын уонна Төһө элбэх кыстанаҕын диэн. кыстанаргын билиэххин Оны сөп. таманна эбэн эттэххэ бу таҥхаайы хаамай чахчытай тарыылаах, хадара хомуһуннаах, алыптаах, үгүс үтүө түгэннэрдээх ый буоллаҕа. Ол курдук хаамай бэлиэ күнүнэн бу өлбөт мэҥэ уута уутун түүн. Тохсонньу 19 күнүгэр биһиги били ылар ылан ылы быһа ол ууннан дьэ бэйэбитин ыраастанан ол ууннан оттон кыратык эмтэнэ да түһүөххэ сөп онон эмиэ биир айылҕа туспа дьиктитэ буоллаҕа дии хүллүүккүттэрбит дьэ били уу абааһылара киириэхтэрин иннинэ биһиги өлбөт мэҥэ уутун хаһааныахтаахпыт. Ити уут интириэһинэй баайы чахчыбыт да холобур буолна боростой ууну уурдаххына хытыйан хаалар да онтон буолна ити уу олох хытыйбат эбит дии хас да сыл турар эбит интириэһинэй ол чахчы аптаах уу бүгүҥҥү сэргэх кэпсэтиибитигэр кэлэн кыттыгылбыккытыгар улахан махтал буоллун. Оннуттан күндү доҕоттор, бу таҥха ыйыгар бары чуумпураан, иһийэн, бэйэмтигиллэнэн уонна дьиэ кэргэттэр бу тонтуохха бу дьиэ кэргэни хайдара холбуур уонна кинилэр дьиэҕэ ордук болҕомто дьонноругар болҕомто ууралларын курдук туох сыл буолан ааста бу ааспыт сылбыт онон буолнотон бу дьиэ кэргэттэр өссө бэйэ-бэйэлэрэ сыһыаҥҥыт сылаас буоллун уонна ил эйэ баар буоллун, дьол-соргу буоллун уонна главное туохха доруобай буолун, кытаанах доруобуйаны уонна дьол-соргуну барытыгар баҕарабын. Ото үүмүт саҥа сыл үтүө үтүөтэ үгүс буоллун, соһуччу кэһиитэ элбэх буоллун, дьоло тосхойо турдун. Туйара туйдун. Ийэхсиккит эҥэрдэстин, айыыһыккыт арыалластын, үрдүгүтүттэн үргүөр эгийбэтин, аныгытыттан аргыар хаһан да аргыйбатын.